Kuidas ma alustasin? Tere! Tere, armsad külmavaristajad ja kikimooride sõbrad, mina olen Taki. Ja mina olen Heidi. Ja me võitleme siin elu eest sel nädalal kõigega. See nädal on huvitav, jah. Ja, kas me ära ka loosisime võitja või? Kusjuures ei loosin, ma mõtlesin, et seda võiks saates teha, aga sina pead siis vaatama silmaga ja mina võin numbreid öelda, sest et... Okei, siis me peame niimoodi tegema. Jaa, sest et me lubasime tegelikult juba eelmisel nädalavahetusel. Nii, meil on 2280 subscriberit, kohe on 3000 täis. Nii, ja meil on siin 22 kommentaari, nende hulgas on ka meie enda omad, aga nendest ma loen üle ja võtame Patreoni ka ligi. No. Aga seal vist ei ole seda algset enam ju. Ei ole, jah. Okei, no siis lubame Patreonidele, et me teeme teie hulgas eraldi loosimise, kui meil saab YouTube'is 3000 täis. Näiteks. Aga ma ütlen numbri või? Ütle number. 9. Ja ütle, kas ülevalt või alt? Ülevalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja võitja on Tiin Toon, kes kirjutas kommentaariks, et tema mängis Tuki-Tuki, mina Prii. Tiin Toon, ole hää, me ei saa sulle ise kirjutada, võta meiega ise palun ühendust kikimoorid@gmail.com. Ja teistele siis head loosi enne, kui meil 3000 YouTube'is täis saab. Seal on nii vähe puudu veel. Sutsakas. Väike sutsakas. 700 inimest. Sutsakas. Okei, aga enne kui me lähme kõhedate lugude juurde, sest ma saan aru, et meil täna tuleb kõhe saade. Minu lood on küll... Kaks kõhedad. Jaa. Ja rõvedad ka. See on nagu 2 ühes. Siis eile pidasime Danieliga oma igaõhtust videokõnet ja mina koorisin sibulat, mis iganes ma tegin seal süüa köögis ja tema sõi juba parasjagu oma köögileti ääres ja köögileti peal oli pastakas ja siis ühel hetkel ütleb, what the fuck, mul lihtsalt pastakas praegu tegi tiiru ümber enda nagu. Niimoodi siis. Minu enda silme all. Ja nagu lihtsalt esiteks tema reaktsioon oli nii naljakas. Sa näed nagu, et inimese nagu silmade taga mutrid käivad, sest et see on nii ootamatu ja uskumatu asi. Ja siis ta kohe switchis kaamerat, näitas, et ma vaatasin kogu aeg, et tal oli, ma olin selle standi peal, on ju. Et ta ütles, et ma vaatasin kogu aeg sinu suunas ja see pastakas oli kohe seal taga. Ja ma tean, milline tema see lett on. Sina tead ka, see ei ole väga kõikuv, nagu näiteks minu lett on. Et tal on väga paigas seal, ta oli kaknud kinni, ta ise istus lihtsalt paigal, tal ei läinud miski sinna vastu. Ja lihtsalt see vaatab, kuidas ta üritab nagu aru saada, mis toimub. Nii et, aga tal on seal veel mingeid asju juhtunud, nii et hakkasid asjad juhtuma pärast minuga kohtumist. No nii läheb, jah. Ja siis meie laivi ajal Laura kirjutas ja saatis pildi, et tal oli kukkunud teleka kõrval ümber mingi kaisukaru. Seejuures kedagi teist seal ei olnud, isegi kassi, lapsi, mitte midagi. Nii et... See on creepy, aga samas ma veits nagu olen seda usku, et kaisukaru on siuke pehme ja siukene, üsna ümara tagumikuga reeglina. Okei.
see ei ole halb asi, aga ei pruugi olla praegu. Tagumikest rääkides, vahest No ligi nii. täitsin. Ja siis Daniel küsib, miks sul sinikad tagumiku peal on? Ja vaatasin peeglist, ongi mõlemal pool siuksed nagu näpujäljed nagu. Ja ei, siin ei ole midagi sellist, et tema oleks nüüd teinud ja ei ole ja ma ei suuda nagu välja mõelda, mis asi see on. Ainus, mis ma suutsin välja mõelda, on see, et kui ma käin koeraga jalutamas, siis vahepeal ta jookseb ümber minu ja siis tõmbab seda rihma on ju mulle sinna taha vastu, aga need on siuksed imeliku kujuga, meenutavad natukene näpujälgi nagu ja ma ei mäleta, et ma oleksin kukkunud, ma ei mäleta, et ma oleksin ma mäletaks, kui ma oleks tagumikku ära löönud kuskile. Nagu tead, tere tulemast minu maailma, kus mu keha katavad kogu aeg non-stop mingisugused X-päritoluga sinikad, mille pärit nagu sellest põhjusest mul ei ole halli aimugi. Ühesõnaga jah, ma ei tea, mis siin toimumas on, aga verimenopoosis fun. Ja siis vist ei ole mul rohkem praegu midagi rääkida. Tähendab lugusid rääkida. Minul peale selle aevastava kummituse ei ole ka ühtegi. Meil on väga oluline sõnum edasi anda, et laupäeval 16. mail on muuseumiöö, palun minge muuseumitesse. Sissepääs on sümboolne 1 euro ja tehke videosid ja tagige, kas meil oli mingi hashtag ka või? Muuseumiöö 2026. Ja tagige muuseumi ka Instagramis või Facebookis, sest et meie Heidiga oleme muuhulgas osa sellest korraldustiimist ja siis te saate meid aidata kaasa. Meid aidata kaasa. Jah, meid aidata. Ja boonusena te saate ise sellest mega palju, sest et nagu tuleb välja, et muuseumid on juba lahedad. Ja, muuseumid on täiega lahedad ja kõikjal üle Eesti ligi 200 muuseumid teevad igast huvitavaid asju ja minge vaadake ka Hensu Kusta TikToki kanalile, Sammi TikToki kanalile, Heel ja pani vist Instasse on ju? Hensul oli ka Instas. Hensul ka, ühesõnaga minge vaadake nende kontod üle, sest me saatsime nad juba muuseumitesse ägedaid asju tegema ja ma arvan, et see inspireerib teid ka, et ükskõik kus Eesti otsas te siis elate. Nii, nüüd on kaubanduslikud teadaanded tehtud. Kaubanduslikud ja siis meie e-pood www.kikipoorid.ee. Loeme kohe Patreoni ka ära. Loeme Patreoni ka alguses ära ja siis inimesed saavad arvata, mis ajajoonel, millises punktis me lõpetame selle plära. Ma tahtsin veel seda öelda, et eelmise nädala live oli jumala suurepärane ja naljakas ja nii nagu ma ennustasin, siis kuradi tussikute lugu tegi Taanile nii palju rõõmu. See lihtsalt nagu, ta vaatas veel kodus üles selle minu kõrval ja lihtsalt nagu naeris ja naeris ja naeris ja naeris, teda on nii lihtne rõõmustada. Ja ta lubas, et ka tänane nimi saab olema selline, mis pidi olema väga naljakas. Ma ei tea, loeme siis Patreonid praegu ära või? No, aga teeme seekord nii, kes see keelab? Meie saade, teeme, mis tahame. Just, aga kas sa võtad äkki siis YouTube'i või ma võtan ise esiteks YouTube'i? Ma võin YouTube'i võtta. YouTube'is on meil siis Tatalatra vippkülmaväriste Kaljukits, aitäh. Ja siis meil on seal terve hulk külmaveristajaid, Mandlipeits, Sandra, Pisike, Alice, Kairit, Vanamutt, Tiina, Martin, Steffi, Birgit, Jane, Riin, Ave, Jaanika, Õnne, Egle, Liisi, siis meil on endiselt see ilusa seljaga ma rääksin, Marge, Tondi, Kati, Saša ja Pirjo. Ja aitäh vippkülmaväristajatele Indrek, Mumm ja Volkergeist, Karina, Anne, Mai ja Tomovoi, testin teadmisi sul. Ees on ka taki ja järel on musi ja ma tean küll, kes on Tomovoi, Danielikene, ma tean hästi, kes on Tomovoi. Ta on Kikimoorade meessoost vaste koduhaldjas
justkui. No sellepärast siis jah. Nii, ja siis on Kikkide sõbrad Maimu, kes pole kalalaps Hufflepuff, Pendli Heiks ja Evil Devil ja külmaväristajad Endre, Kelly Krekiga Kerli, Merle, Shirley, Malle, Ketrin, Kai Krekiga, Kadi Oliver, Krista, Viirastus, Väike Päike, Krets, Valge Siil, Ellu, Helina, Liina Kipasto, Kersti, Erki, Anni, Maiken, Ansu, Marta, nimi veel kord muudetud, Ilona, Anne, Tondiste, Kristin, Kristin, Regli, samuti Krekiga, Annika, Kristi, No Name, Airi Soomest ja küsib, millal me külla tuleme. Ja aitäh Häli, Karena, Süvariigi kriminaalne Pipi, Kretsu, Diana from the Moon, Kelly, Bell, Kratu ja Kathy, ja aitäh kohalik patsaan, Madara, Kiku Krissu, stressikliiniku kaaspatsient. Lihtsalt kõrvid, Seveliine, Tori, Dollhouse stuudio kummitusnukud, Anette, Maret, Paul, Tõnsa, Maris. Nice. Nii et suur aitäh teile veel kord ja meid kohe tehnikajumalade instant karma sai kätte, kui me proovisime siin muuta järjekorda, sest et meil kadus ühendus ära. Aga loodetavasti esimene ots ikkagi on salvestunud ja kui te olete pidanud vaatama seni meie liikumatut pilti, siis te teate, mille pärast nii on. Aga lähme siis lugude juurde, sest ma tahan teile rääkida sellest loost, mis on mind aastaid ja aastaid kummitanud. See on nii vastik ja rõve. Okei, nii. Ma usun, et enamik teist teab sellest juhtumist, aga teeme siis väikse recap'i. 2009. aasta novembris puges siis 26-aastane meditsiinitudeng John Edward Jones Utah osariigis asuvasse Nattipati Cave koopasse ja ei tulnud sealt enam kunagi tagasi. Ja Nattipati pole siis selline klassikaline hiiglaslik mingi stalaktiitidega, ma ei tea, postkaardilt päris koobas, et ta on siuke kitsas ja savine ja hästi petlik. Ja nime ta saigi siis selle järgi, et ta on tüke, see pinnas seal on selline mudane ja plastiliinilaadne ja siis kleepus riiete ja naha külge. Ja siis see sillipati on siis see plastiliin ja sealt tuli siis see Nattipati. Avastati ta 1960. alguses. Ja see oli olnud väga populaarne sihtpaik erinevatele seiklejatele, erinevas vanuses seiklejatele, aga see oli ikkagi ka väga ohtlik ja siis 2009. aasta alguseks oli tegelikult selge, et ta on ikkagi päris ohtlik. Pigem halb. Pigem halb ja, et need jäid ikkagi väga regulaarselt seal inimesed kinni, et mõni pääses minutitega välja, mõni tundidega. Näiteks üks 16-aastane koolipoiss jäi pea alaspidi lõksu 14 tunniks, aga ta jäi õnneks ellu. Ja John Jones oli siis noorena koopas käinud, aga siis 2009. aastal oli viimasest külastamisest omajagu aega juba möödas. Ja ta oli siis Virginia osariigis sõitnud Utah'sse oma kodupaika tänupühadeks. Ja mingil põhjusel nad siis otsustasid venna ja sõpradega, et nad lähevad siis seda Nattipati koobastikku avastama, mingi nostalgiline seiklus või umbes nii. Nagu mina Kodila ojas. Mis asjas? Kodila oja, seal tuli kunagi vanema maja juurest mõned sajad meetrid eemal lauda juurest tuli oja ja siis me leidsime naabrilastega, et ilgelt hea plaan on käia seal solberdamas. No, meil oli ka suvila taga oja, mõlaoja ja kogu aeg solberdasime seal. Aga ühesõnaga, see John, 26-aastane, abielus, aastase lapse isa, seejuures naine oli tal rase. Ja see on nagu see asi, mis asja sa, jah, et ta oli küll kogenud nagu see koobastes käia suhteliselt. Sul on rase naine kodus nagu, mis asja sa, mis osaga sa mõtled nagu? Ei tule selle peale. Täiesti see on viimane asi, mille peale mõelda, selles mõttes, et neid näiteid on nii palju. Ühesõnaga, mingil hetkel nad siis seal 3 kaaslasega eraldusid suuremast grupist ja läksid siis otsima
sünnikanali nime kandvat siis kitsast käiku ja ühel hetkel ta siis märkas kitsast avaust ja arvaski, et see on siis sünnikanal ja et siis sealt no, see on irooniline muidugi. Jätad raseda naise üksi koju ja siis lähed sünnikanalit otsima. jah, sünnikanal on sul kodus ootamas. no täpselt. Aga see sünnikanal oli siis siuke, et seal on korra hästi kitsas ja siis läheb jälle natuke nagu laiemaks, aga ta arvas ekslikult. Tegelikult ta ronis siis pea ees sisse ühte väga kitsasse käiku, kus oligi dead-end nagu ja kõige hullem oli see, et ta kukkus 70-kraadise nurga alla ja seejuures siis see koobas oli nii kitsas, et tal jalad praktiliselt ulatusid vastu seda lage, ehk siis see oli 25 korda 40, kujutad ette? Nagu... Ei, ma ei soovi selles mõttes, et nüüd sa oled päriselt jõudnud sellise looni, mis nagu on päriselt disturbing minu jaoks. Ma tean, sellepärast ma olengi seda tükk aega edasi lükanud, sest et see on nii... Me paneme siia pildid ka ekraanile ja ma pärast linkan ka ühte YouTube'i videot, kus ma räägin sellest pärast. Aga lihtsalt mina sinna sisse ei mahuks, mis on nagu jumal tänatud, aga ma ei läheks isegi siis, kui ma mahuks. Et nagu pea ees lähed... Ma võin minna, ma ei tea, kuskile kaljunuki peale ronima, ütleme täiesti ekstreemne näide on ju, aga never ever ma ei pistaks oma pead mingisse koopasse. Nagu, kui kitsasse ma tean, koopasse. Ja mitte mingi hinna eest, nagu nope. Nii et jah, ta jäi siis sinna 70-kraadise kalde alla, jalad olid püsti, ehk siis ta rippus siis seal niimoodi lõksus ja teadupoolest inimesed selles asendis, keha raskus vajub kõik, on ju, veri vajub pähe ja et südamel on ja kopsudel on väga suur koormus. Ehk siis jah, et kui sa liiga kaua nagu selles asendis oled, siis su süda ei jõua lihtsalt enam seda verd üles pumbata. Ja muidugi lisaks veel on ju, koopas on külm, kitsas, pime ja ta ei saanud ise üldse enam liikuda. Johni vend Josh helistas päästjatele umbes 9:30 õhtul. Selleks hetkeks oli John siis juba umbes 45 minutit kinni olnud. Ja mis ta nii kaua ootas? Nad vist ilmselt proovisid ise alguses seal hakkama saada kuidagi. Aga päästjad saabusid suhteliselt kiiresti, aga see olukord oli ikkagi üsna võimatu. Nad töötasid ligi ööpäeva järjest. Nad ehitasid siis väga keerulise köiesüsteemi ja püüdsid siis Johni niimoodi sentimeeter haaval välja tõmmata. Ja üks päästja nimega Brandon Cowell jõudis isegi temani väga ettevaatlikult küll ja püüdis taga nagu juttu hoida ja meeleolu hoida, sellepärast et hästi oluline oli see, et John ise on teadvusel, sest et ilma selleta nad ei oleks saanud teda jõuga tõmmata, nagu, et ta pidi ise nagu kaasa aitama. Ja see Brandon ütles siis, et kohati oli John väga rahulik ja siuke selge mõistusega, aga teisel hetkel hakkas siis meeleheitlikult nagu ringi rapsima. Ja ühel hetkel siis tunduski, et ta saadakse välja ja ma vaatasin, nojah, okei, ma võin nüüd seda YouTube'i ära siis rääkida, et siin maikuus tuligi varem avaldamata kaadrid sellest päästetöödest tulid välja ja ma vaatasin selle video ära täna ja see oli nii täiesti, ma pidin mingid osad edasi kirjama, sest et see oli õudne. Et nad panid köied sinna, siis nad püüdsid puurida seda käiku nagu laiemaks, aga nad kõik olid ise ka seal väikses kohas nagu. Et nagu täiesti, jumal. Ja ühel hetkel siis see köiesüsteem purunes ja John siis veel sügavamale. Ja pärast seda siis hakkaski tema seisund kiiresti halvenema. Ja kui ta oli lõksus olnud 18 tundi, kuulsid siis, et päästjad, et ta räägib, et tema ümber on inglid ja teemonid. Ja nad tegid tõesti viimase hetkeni kõik, mis nad said teha. Brandonil õnnestus veel korra Johnini jõuda, aga siis ta kuulis vaid vesiseid rögisevaid hingetõmbeid ja John ei vastanud hõigetele ja siis ta koputas, ainuke, mis oli näha, olid Johni jalad. Ja siis ta koputas Johni jala peale, mille peale siis hakkas see mees korraks nagu täiesti meeleheitlikult rapsima, aga siis saabus vaikus. Ja Brandon usub, et see oligi siis see hetk, surmahetk. Ja siis ronis käiku parameedik, kes kinnitas, et John on hukkunud.
Ja ta oli siis 25 tundi lõpuks lõksus olnud, kui ta surnuks kuulutati. Ja need tingimused olid ohtlikuks muutunud päästjate endile ja seetõttu nad ei saanud Johni surnukeha koopast kätte, sest et iga katse oleks võinud järjekordse inimelu võtta ja niisiis nad otsustasid, et koobast tuleb igaveseks sulgeda ja perekond oli sellega rahu. Tegi rahu juhul, kui siis kogu koobastik sulgetakse ja siis nad lastigi siis see käik õhku, kus siis Johni surnukeha jäi ja siis kogu see koopasuu täideti betooniga ja seal on siis tema siis need mälestusmärgid on üleval ja üks mälestusmärk on siis, või tänumärk on siis nagu nendele päästjatele, kes püüdsid teda päästa ja see on lihtsalt, sa saad aru, miks see nii, mul lihtsalt mul on reaalselt ka selline, midagi on kurgus nagu selles mõttes, et ei ole pisarad. Ja ma ei ole väga klaustrofoobne inimene üldiselt, aga seda asja, see on jube. Juhtumist tehti siis film pealkirjaga The Last Descent, see linastus 2016 ja siis 2025 lisati siis Natipati koopa detailne rekonstruktsioon VR-mängu Cave Crave, et siis said mängijad seal ise koobast avastada ja seal mängus on siis ka põhjalik jutustus sellelt samalt väga kogenud koopauurijalt Brandon Cavalliselt, kes siis John Jonesi püüdis päästa ja nagu ma ütlesin siis, et see selle aasta mais nüüd siis jõudis avalikkuse ette seni nägemata videomaterjal ja ma kuskilt nägin, ma praegu ei otsinud seda välja, aga see ilmselt inspireeriski mind, üks teine see inspireeris veel, saate pärast aru, aga ühesõnaga kanalil siis E2VU Unsolved näitas siis neid kaadreid ja Threadsis ma nägin, et on tehtud äkki see oligi seesama virtuaalsus, see mäng, et põhimõtteliselt sa saad kogeda nagu sedasama, et ma kuskilt nagu sain. Tegi niimoodi kogeda on nagu too much. Ja ei, nii et ma panen selle Evu Unsolved lingi kirjeldusse ka ja saate siis ise vaadata. Aga ja siis see Johni naine lõpuks sünnitas ja nimetas siis poja oma kadunud abikaasa järgi Johniks. Aga see on ikka, see on ülitraagiline juhtum, vigasid teevad inimesed, see on arusaadav, aga lihtsalt ka juba see, miks sa paned ennast sellisesse ohtu, kui sul on naine ja lapsed ja üks on tulekul ja. Ei ma arvan, et ta ei näinud seal ohtu. Või ta pidas ennast võitmatuks või ühesõnaga, see on väga vastik lugu. See on tõeliselt vastik. Mina reisin täna sellise põneva väljaandega nagu Volke uforaamat ja jälle aitäh meie kuulajale, kes selle saatis, sellest on täiega kasu praegu. Kiirel ajal. Ma leidsin siit ühe 84. aasta loo. Kui siis augustikuus istus nädalavahetusel Pärnu linnas koos peretuttavate ring. Ja nemad seal rüüpasid kohvi ja arutasid ilmast ja elust ja pereasjadest igasuguseid asju. Nagu ikka on ju. Nagu ikka just. Nii, 15-aastane Mauri siis oli selline tubli nooruk ja tema üheks huvialaks oli fotograafia ja hiljuti just oli siis toimunud lasteaias pidu, kus ta oli fotograafina kohal käinud, et tegi oma vennast pilte ja perest pilte ja teistest lõpetajatest pilte ja ühesõnaga oli vinks-vonks poiss Mauri. Mauri on nii old school. Ja siis seltskond muidugi soovis siis neid laste peopilte näha, sest et kes siis ei tahaks lasteaia lõpupilte näha. Ja Mauri siis lippas üles tuppa piltidele järele ja siis ta rääkis niimoodi. Kummardusin, et kirjutuslaua alumisest sahtlist pilte võtta. Leidsin pildid, sirutasin end hetkeks, et pilte korraks üle vaadata.
kui äkki märkasin rõduaknast avatud tumesinist lillaka varjundiga ovaalset objekti, mille kõrgus oli alla ja laius üle meetri. Uks oli suletud, objekt näis olevat rõdu taga, sellest umbes meetri jagu eemal, maapinna kohal. Mingit heli ma ei kuulnud, lõhna ei tundnud, liikumist objektis ega selle ümber ei märganud. Õhk tundus küll objekti ümber imelik, nagu ümbritseks seda vesi. See on nagu asi, mida ma ei ole enne minu meelest. Ma kujutan ette, et see on nagu, kui kuumal suvepäeval asfalt aurab. Ja midagi sihukest tõenäoliselt. Nii, objekt pidi siis järelikult asetsema maapinnast kuskil 3,5 meetri kõrgusel ja see tegemist oli siis sihukese 5-6 meetrise läbimõõduga sisehooviga. Nii madalal. Pisi. Ja kõik ilm oli ilus ja kõik oli bueno ja kell oli umbes 18 ja ühesõnaga ei olnud nagu midagi välist, mis oleks võinud kuidagi nagu mõjutada seda, mida ta nägi või nagu ühesõnaga. Ja ta nägi seda siis umbes 10 sekundit ja sellele järgnes uus etapp. Objektist tundus väljuvat või selle foonile ilmus ootamatult väikese kasvuline umbes 70 sentimeetrine olend. 70 senti? Jaa, väga pikk. Ta oli tumesinine, nagu veidi kulunud flanelli meenutav. Oh my god. See võrdlus on muidugi priceless. Ma tuleks elu sees selle peale, et samas ma ei tea ka, millest jutt käib, ma ei näinud ise. Võib-olla kohe vaadanud ja öelnud, et see on flanell. Ilmselgelt flanellmees. Just. Silmade kohal olid põhjatud oranžid lambid. Ümber silmade keskpunkti pöörlesid mustad spiraalid. Ei, mulle ei meeldi see üldse. See on üsna nästi. Olend tundus ruumiline, ilmus nagu objekt või ilmus läbi objekti seina, liikus mõne sammu minu suunas, pöördus aeglaselt ümber ja siis läks tagasi sinna objekti sisse. Nagu täiesti... Mis toimub? Ma ei tea. Spiraalid, mustad spiraalid. Mauri ühesõnaga sai ehmutuse osaliseks. Ehmu. Ja talle siis hakkas silma, et käimisel siis selle tegelase alumised jäsemed tundusid nagu loivavat mööda mingit sihukest nähtamatut alust. Et nagu tal oleks seal õhus olnud nagu midagi alla, mida näha ei olnud. Ja ütles siis noormees niimoodi, et vaatlesin seda enda meelest 5-10 sekundit. Kui olend oli objekti sisenenud, toimus väga kiire üleslend. Peale seda tundis Mauri väsimust ja vajadust istuda. Ja nüüd tuleb selle loo see koht, mis nagu minu täiesti ära friikis, sest et see, ma ei tea. Igal juhul, ta istus kirjutuslaua äärde taburetile. Hetk hiljem lasi end pikali selja taga olnud kušetile. Teda otsima tulnud ema, kellele tundus, et nooruk viibib üleval korrusel liiga kaua, väitis, et leidis Mauri kušeti kohal hõljumas. Superluks, muidugi. Hästi. Ja siis Mauri ütleb ise, et tema ei lükka ümber ega kinnita. Tema mäletas, et tema lihtsalt pikutas. Ja ühesõnaga poisi elu siis läks niimoodi, et kui ta aastaid hiljem armeest välja sai, siis ta oli väga-väga huvitatud igasugusest UFO teemast ja üritas aktiivselt kaasa lüüa igasugustes uurimistegevustes. Nii et sihukene tore kokkusattumus ja kohtumine. No selline kohtumine panebki sind huvituma paranormaalsetest olgem ausad, et samas me oleme näinud ka neid lugusid, kus just on nagu mingi ma panen tekki üle pea, ma ei taha sellest rohkem midagi teada. Ja, team ignorant, ja. Et selles mõttes on erinevaid variante. Ma tahaks ka teada seda, kui kaua ta siis tegelikult ära oli, kui talle tundus, et mis oli 5-10 sekundit. Ja, et ei kujuta ette.
minu tänane pikem teine lugu räägib ühest saladuslikust koputajast. Koputajad. Nii, ja see on pärit siis 34. aasta Tallinna Postist, kus siis kirjeldati, et toona siis umbes 40 aastat tagasi, ehk siis kuskil seal 1890-ndatel asus üks salapärane vaimude maja Virumaal Väike-Maarja läheduses sellises külas nagu Ärina. See on ilus nimi. Jah, ma lihtsalt Vahet ei ole, kumb ta on. Ilus on. jah, aga ma isegi vaatasin, seal elab praegu mingi 47 inimest või 2019 seisuga. Igal juhul siis seal Ärinal elas siis väikses saunas keegi mees oma naise, ema ja 2 väikese lapsega. Ja teda peeti natukene imelikuks, sest et ta unistas igasugustest masinatest ja mootoritest ja tegi igasuguseid tehnilisi katseid. Miks see imelik on? Ma ei tea, inimesed on veidrad. Aga pikkamööda hakkas siis ümbruskonna elanike seas liikuma jutt, et seal Ärina saunas pole kõik asjad korras ja et kõigele lisaks on hakanud see peremees siis ka vaimudega läbi käima. Oh no. Aga lõpuks läks asi nii kaugele, et saunaomanik ise palus, et mõni külaelanik neil lööbiks, sest et saunas juhtub imelikke asju. Ja see teade levis siis muidugi ümbruskonnas kulutulena ja julgemad otsustasidki siis vaatama minna, et millest see asi siis seal seisab. Ja ühel õhtul koguti kokku salkkond mehi ja saunarahvas võttis tulejad üsna lahkelt vastu. Perenaine isegi seletas õnnelikult, et et sel öösel saame viimaks rahulikult magada. Ja nagu vastuseks siis tema seletusele kostis sauna seinale järsk koputamine. Omad inimesed, kes kõik kodus olid, vaatasid meelehiitlike pilkudega üksteisele otsa ja imestunud külamehed lihtsalt kuulasid. Koputamine kordus, aga nüüd oli see hoopis teises kohas. Ja siis peagi liikus see koputaja jällegi uude paika ja jäi siis peatuma toa vaheseinale. Ja need uurima tulnud mehed siis jaotusid pooleks, et ühed olid ühel pool ja teised olid teisel pool seina. Ja koputamine kordus siis jällegi selle sama seina peal, mis oli meeste vahel. Ja nüüd see oli siis viimane pilk ka kõige julgemate jaoks, kes siis jooksid hirmunult iga mees oma koju. Ja siis hirmunud saunarahvas jäi siis jälle niimoodi abita. Järgmisel päeval teadis siis muidugi kogu Väike-Maarja ümbruskond sellest salapärasest koputajast ja õhtuks oli siis kogunenud juba kaugemaltki asja vastu huvi tundvaid isikuid sauna juurde, et paljastada kometi tegijat. Ja kogu maja piirati ümber, sees ja väljas ootsid mehed salapärase koputaja ilmumist. Peremees ütles, et tuleb 8:30 ajal, ega ta tulemata jää. Igal õhtul ilmub see aeg. Ja valvajad jäid siis ootama omavahel siis koputajale nalja visates. Ma tsiteerin. Vana kärbse mustaga kaetud lillelise seinakella suur seier näitas juba peaaegu 8:30, kuid salapärasest külastajast polnud kippu ega kõppu. Valvajad nii sees kui väljas kuulatasid hinge kinni pidades. Vaevaselt seadis kell end löögi valmis ja otse kui tiisikuse haige vanamees lõi ägisevalt ainsama löögi, märkides ära, et kell on jõudnud 8:30 peale. Ei tulegi jõudis üks valvama tulnud meestest öelda ja täpselt samal silmakülgul, kui ta seda ütles, siis otse tema kohal nagu seina peale kostus siis tugev koputamine. Seda kuulsid siis ka need mehed, kes väljas olid ja hakati siis uurima seest ja väljaspoolt, midagi kahtlast ei leitud ja lihtsalt kuulasid siis neid salapäraseid lööke seal suure õudustundega. Ja siis järgnevatel õhtutel läks asi veel hullemaks, et kogu see väike popsimaja oli nagu mingi laadaplats, inimesi tuli igalt poolt, küll jala, küll hobusega, kõik tahtsid salapärast koputamist kuulda, isegi siis Rakvere taga asuvast Haljalast oli kohale tuldud. Ja siis tehti ka igasuguseid katseid, et seda koputajat leida, mis on nagu, mulle tundub see lihtsalt nagu selle pere jaoks täielik kohutavus nagu. Lõigati seinast siis välja mingi koht, kus koputamine viimati kostis. Raiuti palk tükkideks. See lihtsalt hakati maja maha lammutama. Aga midagi ei lastud. Keegi pärast kindlasti korda teha ja aidanud seda, ma eeldan. No jõuame sinna. Siis lasti vind püssis sinna kohta, kus koputamist kuuldi. Kuidas see aitab? Ma ei tea. Igal juhul igast erinevaid asju seal proovisid, aga siis mõned, kes olid juba mitu korda seal koputajal külas käinud, hakkasid siis mõtlema, et siin on tegemist mingi salapärase käskjalaga teisest ilmast. Ja nad hakkasid siis koputajale küsimusi esitama, mis oli minu esimene mõte, nagu, mis sa seal vindpüssiga jamate, küsige küsimusi. Ja nad siis palusid, et
teatud arv lööke on siis kas ei ja teine on siis jah, onju. Ja koputaja hakkaski küsimustele vastama. Ja muuhulgas ta siis ütles, et see koputamine ei kesta kaua, sest see hoone põletatakse vägivaldsel teel maha. Aga kes põletab, sellesse selgust ei saadud. Ja samuti ütles siis see koputaja, et sauna omanik enam kaua ei ela. Ja politsei nõudmisel määrati siis selle maja juurde vahid, sest et arvati, et see hoone põletamine ja omaniku tapmine sünnib kurjategijate käe läbi, aga asi lahenes hoopis teistmoodi. Sauna omanik jäi siis päev-päevalt imelikumaks, armastas pummeldada ja üksi olla ja siis ühel päeval jäi ta kadunuks. Paar päeva hiljem leiti siis metsast ühe suure kuuse juurest mehe müts ja tühi pudel. Ja nüüd tuleb see paralleel siis. Põhjalikumal otsimisel leiti mees sama kuuseladvast surnult. Ta oli okstega enese kõhu ümbert kinni sidunud ja nähtavasti joobnult magama jäänud, kusjuures jäi rippuma pea alaspidi. Kaunis, Taki. Väga kaunis. Jah, see lihtsalt see detail on juba nii spetsiifiline, et nagu ma ei tuleks elu sees selle peale, et siduda ennast okstega kinni, aga võib-olla tuleksin, võt ei tea. Nii, ja mis siis saunaga juhtus? Mehe surma järel hakkasid siis igasugused kuuldused sauna kohta levima ja polnud ei ühtegi silmapilku, kui seal neid inimesi ei oleks olnud, aga siis Vene võimud ikkagi, kes seal saare ajal tegutsesid meil siin, vaatasid, et see ei ole ikka õige asi ja seetõttu nad võtsid siis lese ja lapsed ja tõsteti majast välja, pandi uude kohta elama ja siis käskisid valitsusvõimud siis sauna maha põletada. Ja see artikkel lõppes siis sedastusega, et sellel ajal, kui see artikkel kirjutati, elas veel inimesi, kes siis koputajad olid oma kõrvaga kuulnud ja mäletasid siis väga hästi kogu seda kurbmängu, mis siis selle looga kaasas käis. Nii et mul on siis täna sellised lood, pealastud lood. Pirakad. Pirakad. Okei. Mina viimasest ufoloost liigun nüüd natukene siia tänavapäeva. Ma ei oska täna rääkida jälle. Tänapäeva poole natukene 90. aastasse, kui siis 30. juuli ööl vastu 31. kinkis anomaalsete nähtuste valdkonna ühe kõige värvikama juhtumi, isegi lausa maailma mastaabis on siia kirjutatud, tead sa. Igal juhul vaatlusele eelneval päeval Tiiu, noor naine Muhu saarelt, midagi kummalist ei täheldanud. Õhtune maiuspala korvpalli finaaltelerist oli vaadatud. Tähtsad detailid. Mul on sportlaste osas, ma ütlen, see Tõnis Sildar on nii rõve inimene, et ma mõjeksin kogu see teema nagu nii vastik ja õudne ja kuidas teda kaitstakse ja mul on Kellist ja mul on Henrist nii kahju. Ja siis ma olin väga uhke selle üle, et Tanel Tein, kes on mu koolivend, võttis sõna ja siis ma loen selle artikli läbi ja lõpus on selge kuradi AI kokkuvõttena. Oli või? Ma nägin pealkirja, ma mõtlesin ka, et oigu hea, et keegi tegi seda, aga nagu... Ja, ühesõnaga, ma ilmselt olen ka keskmisest parem selle äratundmises, aga sellest on ka ajakirjanduses jutt olnud, et need arvamusartiklid tulevad liiga tihti AI sulest. Aga ühesõnaga, selline profisport on väga rääk. Vaatas telerist korvpalli, seal ei ole draamat praegu. Nii. Ent haiglasena tundev abikaasa heitis pikali ja uinus peagi. Lapsed pugesid samuti sängi. Pereema pesi nõud, koristas köögi. Ja kui kell lähenes 2, tuli väsimuse viimane piir ja oli aeg sängi pugeda. Klassikaline unpaid work, noh. Täpselt. Võtnud siis üleriided seljast, libistas ta end teki alla, kustutas tule, aga valgus ei kadunud. Akna taga oli nagu ekraan paljudest mitmevärvilistest tuledest. Naine mõtles, et keegi on toonud töö juurest värvusmuusika.
värvusmuusika. Värvusmuusika. Isegi värvimuusika enam tänapäeval ei öelda, onju. No näed, muusikahelide asemel ilmusid aga esimese korruse avatud külgaknast külgkardinatele arvukad sõrmed. Ei. Jaa, oi ei. sõrmed. Ja samal ajal libisesid lauale umbes 130 sentimeetri pikkused veidrad hõbedased kujud, kelle ees oli siis 2 heledamat lampi ja oimukohtadel punakad lambid. Esimene nendest kujudest libises põrandale ja seisis järgmisel hetkel voodi juurde. Mulle ei meeldi selle juures mitte miski, aga kõige vähem mulle meeldib see libisemine ja lambid silmadeks. See on kummaline. Ja need sõrmed. Ja need sõrmed on väga rõvedad. Mitte nagu üldiselt sõrmed ei ole rõvedad, aga selles variandis nagu pigem on. Nii, naisel tekkis kohe hirm. Ta unustas isegi enesekaitse ja ka, pange nüüd tähele, reflektoonset karjumist ei esinenud. Mul esineb kogu aeg reflektoorselt karjumist. Mul ka juhtub. Voodile lähenenud kuju jäi Tiiust 0,5 meetri kaugusele. Nüüd kadus hirm täielikult. Mis ei meigi üldse sensi? Nagu üldse. No see on mingi Men in Black. Ma ei tea. Madala ja maa-aluse häälega küsis tundmatu samaaegselt siis laual lebavatele ajalehtedele osutades. Mis see on? Ajalehed, vastas naine. 2 veidrat sõrme osutasid öölambiks kujundatud laualambile ja küsiti. Mis see on? Endal on silmadeks lambid. Laualamp, vastas Tiiu. Tiiu oli siis tegelase keeleoskusest väga üllatunud ja küsis, et kuidas te eesti keelt mõistate? Ma nii hästi kujutan oma peas ette seda Tiiut seal Muhus. Jaa, ma ka. Ja siis tulevad mingid siuksed vennad öösel kell 2, jumala kopp ees kõigest. Aga mis see on? Lapsed läksid magama järgmise küsivad edasi. Lõpetage. Nii, vastus jäeti võlgu. Selle asemel keerati ots ringi ja mindi voodi jalutsis olnud lastevoodi juurde. Teine olend kadus vaateväljast. Esimene küsis voodi kohta. Saanud vastuse küsis, kus lapsed on? Lapsed magavad teises toas, vastas Tiiu. Selle peale esitati pöördumine. Tule meiega kaasa meie riiki. Me näitame, kui rikkalt me elame. Mis on praegu kinda mu unistus? Please, tulge keegi. Öelge mulle seda. Ma tulen kohe. Kohe. Ma ei küsi rohkem küsimusi. Nii, ja see tüüp siis astus voodi juurde, haaras Tiiu vasaku käe randmest, tõmbas teda tugevalt enda poole. Ja eneselegi ootamatult lõi Tiiu tundmatu käsivarde oma hambad sisse. Kohtunik hammustas politseinikku. Ma ei tea, kuidas see asi juhtus. Umbes sarnane. Ja siis, mis minu meelest nagu veits rõvesin, aga meil on täna palju rõvedaid asju juba siin olnud, nii et paneme veel. Igal juhul ta siis hammustas, on ju. Ja siis ta ütles, et ta oli kuulda krõginat nagu vahvli hammustamisel. Ja see pealmine õhuke hõbedakarva kile purunes ja alt tuli nähtavale selline pruun kiudjas materjal. No ühesõnaga ei olnud verd ega mingit vedelikku, ei olnud mingit valureaktsiooni, lihtsalt oli mingi siukene pruun puru siis põhimõtteliselt või? Noh. Ja tundmatu laskis siis Tiiul tagasi voodisse ronida, kummardus ja puudutas oma pea küljes oleva antenniga naist päikesepõimikust. Mis tundub väga... Ma ei taha. Väga romantiline žest. Pärast seda, kui keegi on siit hammustanud. Nii. Ja järgnes siis sellele nõrk valu ja tunne oli olnud nagu oleks voolu saanud. Ja kohe, kui haare vabanes, ilmus teine kuju ja tegi esmakordselt ka ise.
piduliku avalduse. Lähme ära ja tuleme 2 päeva pärast. Ju, ma koliks ära. Ja siis nad kuidagi ujusid see akna suunas ja plaksti muutusid korraga nähtamatuks. Ja see aknatagune ekraan siis lakkas vilkumast ja asendus oranži pöörleva kettaga, mis siis läbimõõdult nii kaua vähenes, kuni siis lõpuks täielikult kadus. Ja kogu sündmuse käigus oli toas valge või vähemalt siis perenaisele tundus nii, sest ta nägi nagu jube hästi kõike, mis seda toimus. Ja kui Tiiu siis pärast nende tüüpide minekut toas tule süütus ja siis pisaratasse puhkes, sest siis talle vist lõpuks jõudis kohale, mis nagu toimunud oli. Teda võis vabalt ka mingi hüpnotiseerida või midagi sellist. Võib-olla küll jaa, see on täitsa reaalne variant, ütlema selle kohta, et tulid mingid tüübid kosmosest. Okei. Ja hakkas nutma ja siis ta tundis, kuidas ta silmad hakkasid megalt kipitama, mille peale siis ärkas lõpuks ka abikaasa, kuulas ära siis, mis oli toimunud ja soovitas seda juttu lastele rääkida. Mulle ei meeldi see abikaasa üldse. Ei. Ja siis mees lägi uuesti magama, ärkas umbes kell 6 hommikul uuesti üles, vaatab, et naine on ikka vapustatud ja pisarais. Siis ühesõnaga arvas, et okei, äkki tõesti midagi juhtus. Ja Tiiu siis jagas päeval oma muret ka lastega ja jutud hakkasid liikuma ja õli siis valas tulle see, et sealsamas toimus siis 1. augusti hilisõhtul ehk siis 2 päeva hiljem toimus UFO-vaatlus ja 10 täiskasvanud ja lapsed nägid siis taevas mitmeid värvilisi objekte ja ekraanikujulisi valguskehi. Ehk siis nagu nad tulid tagasi. Matchis täpselt 2 päeva hiljem, siis kui nad ütlesid, et nad tulevad, siis nad tulid ka vist, aga mitte päris enam Tiiu juurde. Vaene Tiiu, ma loodan, et ta lahutas sellest mehest. Kohutav. See ei ole meeldiv tõepoolest, kui sa oled siukse asja läbi elanud ja siis vaadatakse sulle etteheitvalt otsa, et nagu mina räägin lastele oma muinasjuttu. Ma kujutan ette, et kui ma Taaneli sellise jutuga üles ajaksin, siis ta jookseks kohe läbi akna, et kuhugi minna kedagi taga ajama minu eest. Vähemalt ta jätaks ta mind. Ühesõnaga, ta kindlasti usuks mind. No ilmselt ta ei teeks nagu järgmist check-up'i alles mingi 4 tunni pärast. Ikka nutad või? Ta nutaks muga koos, ma arvan. Aga okei, see on siis meie saate põhiosa. Nagu ikka siis patreon.com/kikimorid on see koht või YouTube'i liikmed saavad saate varem kätte koos boonusosadega. Ja meie nüüd siis teatud valitud seltskonnaga liigumegi saate teise poolde. Kummal pool see teisel pool on? Ma ei tea. Siin kuskil. Võib-olla. Otse edasi. Ärge siis unustage meid laikimast, subscribe'imast, see aitab kaasa. Sõna levitamine aitab kaasa, kui te ei saa meid muud moodi toetada ja suur aitäh kõigile, kes seda juba teinud on ja teevad. Ja aitäh üldse, et te meil olemas olete. Ilma teieta me seda saadet ei teeks. Aga kohtume järgmisel nädalal ja seniks püsige kõhedad. Nii, ma läksin nüüd natuke kergema vastupanu teed. Kohe mina ütleks nii, vaatama paremale õlale, sul on nii armas kassistent, vaatab, hoiab silma peal, mis sa teed seal praegu? Ja, kassistent jah. Lööb kõvasti nurru. Aga boonusosas ma võtan siis järjekordse threadi ette, kus siis keegi kirjutas, kasutaja oli The Egyptian Alchemist ja aprillis millalgi ta ütles, et tal on igav ja rääkige mulle kõige kriipim asi, mis teiega on juhtunud, nii et ma loen siit siis mõned ette.